Tipra Mothani tei youth ni tini oro Doirambarani khumjak community hall o khalaijakha, tabuk choli tongo. Ekhon chini do panel sokphaikha, norok phaimankha na tabukno YTF ni swmai tangwi pailaijak. Tini bo haikhe hai haste gwnangwi khaimani sotoro gulakha tini khajaga oro YTF ni tini president wngwi chwng mankha Sahil Debbarmano, oro Doirampara ni no. Bini netritwe tabuk 2 bosorni bagwi YTF 17 Gulagati Block Committee ni bo president wngkha YTF ni. Ebong sathe sathe tabuk Tipra Mothani jeta main committee ni block committee ni president wngkha Bohor Debbarma, tei secretary tongo, bongni bumung saliya, list manai no chwng list rwnai. Omo hai khe tini chwng sohomot, jotoni sohomot nainai, kono bedabed kwrwi khe nai, jotoni chini Gulagati kendroni joto bisi tongmani, jotono ek bai khe khalainai chwng kono bedabed kwrwi khalai, kaisa shoktisali motha tei YTF ni motha chwng khalai mankha. Koita bisi twi motha khalai? 15ta, total 15ta bisi tongo. Total 15ta bisi o chwng block committee 30 jona, mothani block committee bobo 30 jona. Khe tini shoktisali khalaijakha. Sir, nini Gulagati ni koi bwswk bisi tong? Gulagati ni nwng sana naimani khe Amtoli Gulagati ni. Amtoli Gulagati je ADC constitution ni hwnkha hwnkhe oro 7 VC. Hwnkhe Pekuatola, Jonojoynagar Pekuatola ni hwnkhe 8 VC. Bini 8, Pekuatola ni 8, tei oro Gulagati Amtoli ni 7 VC na. Final. Final. 2021, 2022.